sa Nicolas, Ilocos Norte kuna ni Aris Domingo kabsat ti biktima ket nakigtot da idi daytoy pasamak abiglaan latan anatati kabsat na ken kaano laeng idi nagsarsarita da maynayag idi daytoy ket ni ibaga ana areglo ni iti daytoy nga insidente. Naregat nga awatin sir. May matpela ti sarsarita midi na minsan. Kabayatan na imbatad ni alias Jake pahinante itinaso ang trailer truck nagturong dakuman iti bakno La Union tapno mapan agkarga ti semento iti napasamak ti insidente di mawat isuna ti dispensar gaputan sa andang ingkakayatan ti napasamak nga insidente. Ay bagami lang sir kita ngayon sa JJ nga pasamak. Basta talaga disgrasya sabi ko masarta mapatawad daw. Tayo may sadya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.